luta. Abraça a perna. Derruba, cara. Derruba. Aê! Vai na perna. Vai, vai. Derruba. Aê! Boa. Vai pro lado. Por cima, Luca. Por cima. Por cima. Spro, spro, spro. Last call, Flavio Diaz, ring 5. Last call, Flavio Diaz, ring 5. Spro, spro! Hey guys, don't forget to check out all of the upcoming Naga scheduled events at nagafighter.com. That's nagafighter.com. Guys, please, if we see you doing it, you're out of the building. Pra cima, Luca, pra cima! We told you only use vamos, vai, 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 vai! Sai, sai, sai! Side doors, every time the fire marshal says something to us, stop using those doors, please! Lucas, tá perdendo, double leg, double, vai! Yeah, guys, you vai, Luca, vai! Double, double! Easy, easy, guys, alright, we're good. Aê, vai, vai, aê! Hunter Lawrence. Aê! Por cima! Por cima! Aê! Por cima! Monta, Lucas! Monta! Monta! Monta, monta! Aê! Oh, oh. A vantagem é! Aê! Uhul! Yeah! Pitbull! I'm sure you saw aê! Aê! Pega no braço, pega a Kimura e pega no braço. Aê, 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 não deixa levantar. Gira para as costas, gira para as costas. Aê! Aê, de quadril, aê! Boa! 20 segundos, pega, pega, 20 segundos, pega, pega! Aê! Boa, Cezinha!